Lapor Pak RT. Setelah mengingat, menimbang, memutuskan, ada warga Kamboja 52 yang merasa resah. Resah gimana maksud lu, Sada? Jangan-jangan lu yang lagi galau nih. Waduh. Lah kan semua iuran kita laporin di grup warga. Lah honor lu aja baru habis gua bayar. Terus mau apa lagi? Ya ilah Pak RT, baru honor aja udah sewot banget. Kalau kata bukan Pak RT, saya habisin nih. Terima kasih, Bo. Iya. I love you, Bo. Sama. Oh iya, ini Dagang aku apa itu? Baju, Po. Biasa lah gue ini, Po. Tuh. Nih, ada gamis, Po. Dulu pernah dipakai sama Mama Dede. Waktu dia syuting di Indosiar. Mantep, Po, nih. Dipilih-pilih aja. Ayo silahkan dipilih, dipilih. Nah, lu juga ada nih itu. Ih, mantap kali. Barang bermerek. Gua sih bukannya kagak mau beli barang-barang lu. Ini masalahnya, saya khawatir ada orang yang nggak dikenal. Pak RT mau kalau disamperin dia sudah 88. Lah malu Pak RT kampung kita. Loh gimana kata orang yang angsipnya masa jadi nggak tanggung jawab? Itu harus kita pertahankan Pak RT. Nah, kalau ini gue sepakat nih. Kita nggak perlu mengingat, menimbang, memutuskan. Nah, itu. Pokoknya every stranger in this village wajib lapor 1 x 24 jam. Wah, cakep. Setiap orang luar wajib punya KTP. Wah, betul. Jangan ke orang luar. Lu aja nih kalau kagak punya KTP, gua usir dari Kamboja 52. Buset nih Pak RT, gua harus saya angkat-angkat udah jatuhin saya lagi. Ingat yo, peraturan no dilanggar. Nek dilanggar, aye demo. Papi, no jatah, no tidur malam. Understood? Waduh, ngomong apa ya? Pak RT, daripada kita di rumah puyeng, mendingan kita keluar, kita keliling. Wah, ada janda montok banget. Ini begini Pak RT. Gimana? Papi, sampean itu boleh keliling, but meripate ojo jelalatan tekan ngendi-ngendi. Apa meneh karo rondo nom? Awas yo. Bangsat! Buset, bangsat. Bangsat dia, Bu RT, bangsada lo bukan bangsat. Ya udah, bangsada. Pokoknya bangsada. Nek kowe kongkol karo Papi RT, honormu tak putus, tus alias ora tak bayar. Understood? Empok hati-hati kalau ngomong. Ini apa namanya? Kagak level gua sama barang lu bawa sono. Nih mungkin dia nih, dia kasih tawarin dia. Sombong pisan Teh Karlin mah. Padahal orang teh tahu nih, ini semuanya nih barang yang dipakai Teh Karlin semuanya imitasi. Maksud lu apa imitasi? Imitasi semuanya. Lah bukan begitu, enak aja. Maksud lu apa? Kalau ngomong yang danta, kalau ngomong yang jelas. Udah lah, Po. Coba gua mau beli yang mana yang bagus? Ngutang, ngutang. Pilihin yang lebih bagus, gua beli semua, gua borong semua. Pilihin. Iya, tapi jangan pada berantem. Nanti kalau Pak RT datang, aku diusir dari kampung ini, Po. Dia menghina gua. Gak tahu siapa gua dia. Hah? Tenang dong, Mami. Papi kan keliling untuk urusan warga. Alasan. Udah gitu, dikawal Hansip. Aman. Alasan. Bu RT, ini RT bersepika. Nggak bakal dia selingkuh dari Bu RT. Orang Bu RT aja cantik. Ya, Pak RT. Iya, tenang, Be. Nih. Bang Sada yang awal, tenang aja. Omong-omong, si Kotan kemana nih? Itu dia Pak RT yang saya paling nggak seneng tuh bocah. Kerjanya tidur mulu tidur. Ntar aja kalau dibangunin, kagak mau. Nggak mau dinas, kata capek lah, inilah, itulah. Itu dia, nanti kalau dia datang, tegur, omelin. Maaf Teh, bukannya Wulan mau nyindir Teteh. Lah bukannya begitu lu. Ngomong sepadu jeblak aja. Dikira gua apaan emang? Ya, nggak tahu lu siapa gua. Keluarin barang lu mana yang bagus, gua lihat. Sudah ya, Pak cantik. Iya, jangan ribut lagi. I love you, Mbak. Iya. Iya. Mbok kemarin pesen legging loreng macan. Ya kan? Hah. Ini, Pok. Sebelum saya kasih legging loreng macan, ini catatan. Nih. Kemarin ngambil 100.000, baru dibayar 20.000, jadi kurang 80.000. Ya? Kasihan, Deli. Ternyata pakaian bagus begitu boleh utang. Tagih, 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 tagih. Abang Sobri bikin malu aja tuh. Maaf, bukannya bikin malu. Bukannya nggak mau bayar, malas aja ke bank. Bang Samiun, Bang Samiun pulang kerja. Urusin imitasi, urusin. Sudah. Mbokku yang cantik. I love you. Ya. Mbok, aku punya kerudung bagus sekali buat Mbok. Oh. Kalau Mbok make itu macam lebih muda 10 tahun. Oke, nih. Mana. Nih, ini hijab mantap sekali. Ini merek. Dari mana nih? Eni Nur. Eni Nur nih. Boleh juga. Ini. Yang ini? Sama ini Nur. Coba gue lihat yang ini. Ngutang. Ngeliat doang. Teteh pasti ngutang. Ini. Lu gantian lihat ini, gue yang ini. Gue punya baju hijau soalnya. Itu aja pakai imitasi apa lagi beginian? Mbok jangan pada ribut. Kalau ribut aja. Lihat doang, kagak boleh bagaimana nih anak. Sobek barang Mbok jangan kau tarik-tarik, Mbok. Lah, kudu dimarahin itu mah. Lah gajinya doang diambil. Harus nih, gaji pengen naik, makan pengen sama. Lah giliran kerja, masa saya doang yang capek? Kemarin saya keliling ke sono kemari, dia nggak ngikut, dia tidur katanya, saya tidur aja di pos. Giliran saya ajakin nggak mau, tapi dia giliran makan, dia bangun. Itu tolong ditegur Pak RT. Bener tuh Papi, harus diomelin orang itu. Hah, tapi ini lemah sih. La, ada apa ini apa? Ya. Lihat Pak RT. Baru diomelin udah senang banget. Ini saya bingung nih pikirannya kemana nih dia ya Bang Kotan? Kotan, dengerin. Ya. Lo kemana aja nggak tugas? Lah, tugas apaan? Kan udah ada nih ya. Lah, kan lo hansip pasangan romantis berdua. Sembayangan, yang namanya pasangan romantis itu harus solder. Harus solder. Solder? Emang udah radio. Nah, itu loh, yang harus sama. Makan harus sama, apapun harus sama. Ini agak ada. Pakai baju hansip melulu. Lagi naik agak, malah diturunin. Tuh, nah. Lah iya ya. Lah seragam lu itu kemana? Lah itu. Nih hansip apaan seragamnya begini? Lah itu. Pokoknya kalau gaji naik, ya apapun naik, pasti baju hansip nempel di badan aku. Gitu. Ini. Jangan dilayani. Enak banget makan gaji buta. Hah? Waduh, sembayangan. Siapa yang makan gaji buta? Siapa? Tuh. Ini gimana nih Pak RT? Tapi jangan lemah, aman. Ya udah. Sekarang mah daripada ngomongin lu gak kelar-kelar nih, kita keliling. Kita lihat keamanan warga. Ayo deh. Ayo, keliling. Siap. Siapa takut? Merapat. Ayo, jalan duluan. Ayo. Papi. Papi, awas ya. Ayolah, Pok. Masih murah kali ini aku jual sama Pok. Gua bilang gua kagak level beli barang-barang lu. Terlalu murah ini. Gua kasih 100.000 buat tempo 1 bulan. Pening aku ini. Barang begini yang dikasih gua. Coba ini. Lah bagaimana sih? Cuma ngeliat doang. Lu yang tukang utang buat gua. Aku mending pulang daripada gua mau ngeliat doang nggak boleh. Ini punya siapa? Nggak pening. Aku dengar. Apa lagi kau ini? Apa bang? Ku telepon. Halo. Abang, apa bang? Kasih. Nih, pulang kau. Apaan cuma 1.000 nih bang? 1.000 kalau buat ngerok merah itu ya, buat ngopi cuma di bawah kalian aja kurang 1.000. Susah kali hidup kau tuh. Nasib. Kau ini galak bener. Assalamualaikum Pak Kanan cantik. Waalaikumsalam. Teteh Wulan yang cakep ini. Apa kau lihat-lihat? Enggak. Mau ngapain lu datang sini? Kopi. Pasti mau ngutang lagi. Kagak ada utang-utangan. Yang bulan kemarin aja belum bayar. Nih dapat nih. Nih belum dapat duit nih yang di sini nih. Apaan ini? Apaan ini? Jangan kasih kok kalau nggak bayar. Kok jangan ikut-ikut. Aku bilang sama ini, Bang. Oh ya, sorry lah. Enggak, Bang. Enggak boleh utang. Modalnya aja nih banyak. Kalau diutang terus saya bisa bangkrut. Betul, Pak. Setuju, Pak. Ya, kasihan, Bang. Seharian, Pok, saya tuh nggak dapat ngopi, Pok. Baru ini. Barangkali saya pulang amen. Ntar Kita Pak Karyan. Alasan saya itu, Pak. Oh. Lagu lama. Kalau di mana-mana kontan, di sini utang begitu. Enak aja. Tulisin dong gini kan kontan gitu kan. Ini nggak ada tulisannya gimana? Ya kagak ada warungnya begitu. Boleh lo ngopi gratis di sini. Tapi gue request lagu ya. Ya boleh. Lagunya yang enak, yang bagus. Sip. Lagunya Apel. Boleh. Ayo. Apel ke warung Pokar. Nah itu. Pokar yang cantik. Apel. Pokoknya kopi gratis. Kau tetap begitu. Kau pegang tangan. Seminggu gua kasih gratis. Oh, cantiknya Pokarlin. Oke, terima kasih. Tetapi mimpi apa aku semalam ketemu Pokarlin yang cantik. Begitu mesra dengan seorang pria. Oh, oh, belum Si parah, lama banget. Mana panas begini. Kagak ada bersyukur-bersyukur itu perempuan dapetin gua. Cowok seganteng gua, sekeren gua. Kaca aja pedeman sama gua ngeliatin gua itu. Tuh, kenapa lu ngeliatin gua? Demen sama gua ya? Iya, Bang. Iya dah. Keren kan? Ih, cantik kali. Aku dikasih kopi gratis. I love you, Bang. Gratis-gratis. Apaan aja kamu lagi menghargain saya dong urusannya. Kok jadi ribut sih? Orang. Saya nyanyi masa dia yang enak I love you. Saya belum ngatain I love you. Biar ngopi gratis aku, Bang. Iya, I love you satu doang emang apa sih? Terus? Yang manis. Manis dong, Pak. Semanis Pokarlin. Keren, keren. Gitu kalau nyanyi. Memang Pak Karlin itu. Manis ya? Ibarat kata wah bosi, wajah cantik, body seksi. Kalah dia mah. Oh, kalah. Lenje. Duh, Bang Jon. Panas banget ya hari ini. Nanti muka gua ini lagi. Harus make upan luntur. Bang Jon. Lihat deh. RT Mutat sama pada Hansip. Akur banget mereka ya. Seperti celana dan kaos oblong. Menurut mbah saya di kampung, kalau kawan itu harus kompak. Kayak Upin dan Ipin. Kan dia kemana-mana selalu berdua, ya kan? Ya juga sih itu. Kompaknya itu loh yang nggak tahan. Lihat aja, RT Mutat. Gayanya doang so gagah. Padahal mah deket sama istrinya. Tua-tua takut sama istri ya. Tapi Bang Jon, kalau masalah cewek, kita sama-sama bersaing ya. Wah. Dan Bang Jon, jangan coba-coba deketin si Wulan. Karena Wulan punya gua. Kalau masalah Wulan, lu boleh kaya, punya segalanya. Tapi lihat nih, lu laki setengah-setengah. Ih, ngomong banget lu. Ngatain gua laki-laki setengah. Sebenernya gue ini udah sejati. Lihat aja nih, otot gua aja kayak telur soang. Iya, sejati ini, sejati. Begini pakaian sejati nih, sejati nih, sejati. Jangan ngunjek dong, gue tabok nih. Kagak takut. Bang Jun. Mereka kemari tuh. Bang Jun. Des nih. Saya minta nanti hitam loh. Des di Kamboja 52 diperketat. Ya, boleh. Habis berantem. Terus. Ada Pak RT Mutat. Iya, oh bangsat. Bengkotan. Apaan pemutan? Jangan asal ngomong murtad. Kalau gua murtad nggak masalah. Ada artinya. Apa artinya? Muridnya Ustaz. Apaan masuk Islam? La ilah. Nih, kalian ya. Kalau manggil nama orang harus lengkap. Oh. Jangan dipanggil RT Murtad. Dan tadi kira saya itu penista agama. Kalau manggil yang lengkap. RT Murtado. Oh iya. Do you understand? Understand deh, daripada underwear. Itu tuh, bilangin lagi. Kalau manggil bangsat, bangsada. Oh. Lu kecil-kecil, gue kayak gini kan tua. Kirain bangsat. Ini Pak RT yang perlu dirawat kayak begini. Betul, betul. Penampilan oke, masa depan suram. Lihat, dandanannya mah kayak oncom 2 hari. Enak aja kayak gini, penampilan kagak bakalan suram nih. Udah nih ya, saya pesenin sama kalian berdua nih. Kalau ada orang yang mencurigakan, kalau ada yang nggak jelas, laporin nih. Kita punya hansip. Ya udah, Bang Kotan, Mas Ada, mendingan kita keliling dulu. Ya, kita siap. Jaga keamanan Kamboja 52. Oh siap, Pak RT. Ayo. Ayo, awas lo. Siap. Jangan macam-macam, kampung gua. Iya, udah tenang. Lama banget sih, Pak. Aduh, panas banget bukan main. Dalam ungu tanda gua dah. Permisi, Mas. Iya, Mbak, ada apa? Numpang tanya, di sini ada kontrakan kosong nggak? Kontrakan kosong? Soal kontrakan kosong, ntar dulu. Ngomong-ngomong kita belum kenalan ini. Siapa namanya? Retno. Retno? Saya Jo. Jo doang? Jodohmu. Hah, kamu saja. Jadi gimana nih? Udah anterin? Iya dong. Nyari kontrakan? Iya. Kebetulan rumah saya dekat sama Pak RT. Berangkat, naik. Tasnya sini saya pegangin. Saya ribet banget ini kayak ayam jago banget. Nah, bentar ya. Iya, Mas. Oke, helm dulu biar aman. Iya udah nih sana. Ah, tapi jangan dah. Mbaknya pakai. Biar nggak benjol palanya. Iya, pakai dah. Bang Jahit, ini mau kemana? Gila lu, pakai datang lagi ngapain sih? Nggak mau, kan kita udah janjian ke sana. Kita mau nyanyi. Lu kayak orang cacingan lu ngomong begitu lu. Udah nyanyi udah gampang, besok aku bisa besok. Udah mendingan lu di sini ya, tungguin. Ntar gua kemari lagi. Ya. Udah amat. Nggak mau, ah lu sini. Ini lagi ngapain? Turun, turun. Ah. Lah ini penumpang ini. Nggak apa-apaan sih lu? Enggak. Udah. Anterin mbaknya aja. Nah, gitu turun jalan kaki aja. Jangan mbak, udah tenang mbak, urusan ini mah gampang. Juga modelnya kayak begini ya ampun, minggir. Lu nggak bersyukur banget sih? Lu yang bersyukur sama gua. Ratu cantik kayak gua, lu sia-siain. Cantik, kutil mulu kayak ah, elah. Lu minggir. Nggak mau. Minggir. Enggak. Tungguin di sini. Ntar gua balik lagi. Ngerti lu kalau bilangin ya. Ila cerewet banget nih orang ah. Nggak, kita nggak jadi TikTok. Ini pakai TikTok kan dipikirin. Lu bisa TikTok di sini, gepongan gua bisa mau. Lu di sini minggir. Kamu udah kesini lagi ya? Iya, lah cerewet awas ini nenek nih. Kalau nggak kesini, ampus. Gawel. Neng, pegangan. Jengkang bahaya pala ntar. Jangan pegang. Lu sirik aja lu. Nih, pegangan lu biarin nih, Mas. Enggak. Repet. Awas ya. Nggak gua kasih duit lagi lu. Biarinin aja. Aduh, terima kasih. Kok dari cantik, kok hari. Iya, ntar dulu. Ya. Aduh. Si Jali bawa siapa tuh? Ceweknya cakep banget lagi. Demplon, manis. Kenapa? Bininya kali, Teh. Si Jali mah belum punya bini. Lebih gelis daripada Teteh. Ah, lu kalau ngomong enak aja, lebih gelis, lebih gelis. Waduh, Pak. Iya. Janda bohong. Bawa siapa si Jali itu? Aduh, gua lagi ngeliatin ono. Kalau tuh AWW ngontrak di sini bisa kalah saing kita, Teh. Wah, urusannya kagak beres nih. Kagak beres nih. Pokoknya asal tahu aja Pak RT. Hah, tapi gua kagak bakalan kalah saing. Pok Karlin gitu loh. Emasnya banyak, bajunya bagus. Nggak bakalan gua kalah saing sama dia yang model begitu. Ini mah mas imitasi banyak, tukang agar-agar. Apa sih lu imitasi-imitasi melulu? Enak aja lu tuh. Udah murahan. Enak aja lu. Ngapa? Lu yang tahu kalah saing, gua mah kagak bakalan. Aja gelisan saya. Gelis dari mana? Apaan? Hidung kayak tontong begitu. Yeah. Ngaca, ngaca, ngaca. Nenek-nenek. Siapa yang nenek-nenek? Pokoknya gua sudah bulat keputusan gua. Pengen ganti profesi. Profesi, bukan profesi. Maksudnya itu. Nah, kalau ngomong ya bener. Iya. Nah, terus kalau kita mau jadi ganti profesi mau ngapain lagi? Udah jadi gini aja. Nah, ini nih harus sekolah lagi. Sekolah, olah lagi. Harus sekolah lagi kayak gua. Walaupun gua nggak punya jenazah. Jenazah, ijazah. Ini ijazah. Baca ijazah itu maksudnya. Nah, iya begini nih. Biarpun gaji kita cuma 700, kita kan sama aja kita nih. Alamak, parah. Nih, orang-orang mau jadi apa? Kita pakai baju hijau seumur-umur. Lah, kagak ada kelihatan. Buat apa? Mendingan udah Ganti profesi. Profesi? Nah itu kalau kita ganti profesi mau jadi apa, Ki? Jadi maling. Maling? Enggak. Beneran kaki aja kalau jadi maling. Ih, lah takut jadi maling. Lo takut, Ki, kalau ngapa-ngapa? Sono agak takut jadi maling. Ngapain takut? Oh, yang di sono maling gedean agak takut. Lah iya. Ki Aki pintar juga. Iya. Nah, terus nanti kita ngomong sama Pak RT gimana ini? Lu berani sama gua? Lu mau ngelawan? Berani? Lu masih muda tahu. Pengalaman gua. Enak aja lu. Sono lu pergi. Nah, ini mau kemana? Gomblang! Gomblang! Masa Allah, lu belum bayar kopi lu ya? Awas lu, gua catat utang lu di buku lu. Enak aja lu, pergi-pergi aja lu. Ah, gara-gara lu sih. Rugi dah gua. Oh gitu? Pokoknya kalau jabatan saya naik ya. Iya. Hansip duduk di kursi yang bisa muter, ada AC-nya, ada mejanya, terus ada MacBook. Laptop yang begini-gini. Oh. Itu laptop. Itu maksudnya gua mau jadi hansip. Buset, lah hansip mahal amat segala ada AC, ada laptop, lah segala macam. Lah siapa-siapa gua mau kalau jadi hansip begitunya. Pokoknya gua mau jadi mau Messi, jadi maling. Profesi. Waalaikumsalam. Neng. Buset, Mang. Cakep ya. Hah? Ini perempuan mau ketemu Pak RT, ada urusan katanya mau ngomong. Pak RT? Iya. Ki, kita mau manggil Pak RT dulu ya. Tuh kan. Apapun selalu Pak RT, Pak RT. Udah, tunggu di sini. Saya manggil Pak RT. Ya, Neng ya. Wah, ya, udah panggil dah. Montok banget. Oh. Ya. Ah, ilah lo. Ya, dulu ah. Allah. Neng, dari mana mau kemana? Dari Indramayu. Dari Indramayu? Sama, aku juga dari Indramayu. Indramayu nanti. Iya. Terus tujuannya di mana mau apa? Cari kontrakan. Wow, cari kontrakan? Iya. Kenapa nggak ngontrak di aku aja? Gratis. Full, sebulan agak bayar. Masa? Modus. Masa sih? Iya. Ya ampun, Neng. Ini asli apa bukan ya perempuan? Asli tapi tane je. Soalnya sekarang banyak asli tapi palsu. Iya toh? Iya. Dengan DJ. Tapi kalau dari roman-romannya sih asli. Masa? Kalau nggak percaya, kita cabut lihat kontrakan saya. Ya. Engko ya. Ini mau. Ya. Engko ya nonggoni Pak RT. Iya. Oh, nggak usah Pak RT ngapain? Bahaya. Lah emang apa? Wah, nggak tahu aja Pak RT. Mending ke saya. Ada Pak RT ya? Aduh. Ini. Nah, sekarang udah ada Pak RT nih. Pak RT, tolong deh ya, jelasin aja dah nih. Pendatang baru mau nyari rumah kosong katanya buat ngontrak. Oh. Ya, Neng, jangan lupa telepon Abah. Perkenalkan Pak RT, nama saya Retno, saya dari Indramayu. Pengen nyari rumah, ana orang yang kene. Wah, kalau kontrakan mah banyak di sini. Lah kan saya RT Murtado, juragan kontrakan. Iya tah. Nah, cuma peraturan yang tinggal di sini iya, harus punya KTP. Oh. Coba Sada, periksa dulu. Oh iya, tenang Pak RT. Mana Teh? Ada? Pak RT jalur kampura ketinggalan. Hah? Ketinggalan? Iya. Menurut peraturan di sini, kalau yang kagak punya KTP dilarang tinggal di sini. Lah terus primen. Pak RT kasihan tan ning kita. Kita randa je, Pak. Waduh, randa. Ini mah kudu dinafkahi. Iya tah. Ada kontrakan, tenang aja. Suun ada ya? Satu kamar kosong, Pak RT. Iya, suun ya. Pak RT, peraturan demi peraturan, undang-undang ya undang-undang, kagak bakal bisa diubah. Kan Pak RT sendiri yang bikin undang-undang. Bahwa kalau orang yang kagak punya KTP di sini, dilarang tinggal di sini. Jailah Sada, kasihan. Ini mah darurat, ada aturan yang belum gua ucapin. Nggak dipakai. Peraturan gitu nggak dipakai. Udah nyampe dari itu. Kalau urusan jande, biar aku yang ngamanin. Waktu? Ya, kalau udah begini kan ada Bu RT mau kemana Bu RT? Waduh, waduh Bu RT. Ya ilalah. Ki, sini, Bu RT, Pak RT sini. Ini nggak boleh. Ini darurat, Sada. Undang-undang itu kalau darurat boleh. Boleh dari mana? Nggak boleh, tetep kalau nggak boleh, nggak boleh. Lah kan undang-undang RT yang nulis, RT yang bikin. Lah gua yang ngerubah. Ya. Aduh, pusing. Ya ilalah, ini lagi. Udah, saya amanin aja. Bu RT, ya udah tahu belum? Belum. Tadi yang saya dengar dari Bapak Hansip, katanya Pak RT itu nerima orang ngontrak di wilayah kita. Sopo? Lah Bu RT bener belum tahu? Belum, coba cerita sopo. Ketinggalan berita Bu RT mah kuno payah. Loh, saiki papi nerima orang itu sopo? Coba cerita karo aku sopo? Yang saya denger-dengar itu perempuan janda. Apa? Orang saya lihat tadi lewat di warung saya dengan mata kepala sendiri. Dia tuh cantik, bahenol. Papi, pokoknya keren dah. Papi tuh takut karo mami. Masa iya dia nerima janda begitu aja nggak lapor sama mami piye toh? Udah gitu yang anehnya. Makanya saya juga bingung, agak kesel nih sama Pak RT. Kenapa janda itu kagak punya KTP, masa diterima ngontrak di sini? Wah, kagak beres nih RT kalau begitu. Ya sama aja kagak ngargain kita sebagai angsip. Masa peraturan dia yang bikin, dia juga yang ngancurin? Ah, pusing kalau begini. Makanya menyimak, menimbang, memutuskan itu tugas Hansip. Daripada jadi Hansip nggak jelas, mendingan jadi maling. Sampean ini kan janda norak loh. Norak pol pokoknya. Nah sekarang jandaku itu piye dandanane piye? Bahenol apa piye? Pokoknya kalau dibandingin dia sama saya mah masih cakepan saya kemana-mana, masih kerenan saya kemana-mana. Masa kayak dia... ini kok ya keren ini orang-orang kalau sama mami piye? Sama mami? Iya. Jauh, masih kerenan dia. Lagi masih muda. Wah, mana? Wah, iya. Buru-buru. Ya rapi lah, ada bos. Kali-kali kita gaji dinaikin. Biarin Pak RT kagak naikin gaji, si bos yang naikin, ya kan? Iya. Wah, itu dia. Kata lu pintar juga ya. Lapor! Di kampung Ambonnya tua ini lagi ada masalah. Masalah apa? Gede banget. Problemnya gede. Pokoknya di kampung ini kagak beres. Coba bang, ceritain bang. Ada apa bang? Coba bang, ada apa bang? Ceritain bang. Tadi janda itu lewat sini. Beneran lewat sini? Emang saya ngeliat pakai mata kepala sendiri. Pak RT sendiri yang bikin undang-undang. Pak RT sendiri yang bikin peraturan. Iya, ada apa coba? Dan Pak RT sendiri yang bikin musola. Masalah. Masalahnya apa? Itu ada tamu. Iya. Masa kagak bawa KTP, nggak ada KTP dia diterima di sini? Wah, nggak bener Pak RT. Iya, mentah-mentah janda itu tamunya janda itu. Janda? Iya. Janda bolong. Wah, bontok banget. Waduh, itu Pak RT nggak bener tuh. Nanti saya tegur bener. Karena itu janda, Pak RT mari terima. Pokoknya saya dan warga tidak terima. Tidak terima? Kita turunin jabatan RT. Bener, kita demo. Turunin. Oke. Sekarang kita temuin Pak RT sekarang ya. Orang bohong sampean. Lah ngapain saya bohong sama Pak RT dong? Bohong tak apain, tak usir loh dari sini. Lah iya Bu RT, ini kan hitung-hitung saya lapor sama Bu RT. Bu RT bener yang sabar. Bener. Bu RT yang sabar. Bener ya. Ora iso iki papi mesti digajar ini. Papi! Emang enak. Syukurin aja. Lakinya diambil orang. Mendingan gue.